Bir su bardağı kaynamış sıcak sütün içerisine 5 gram kadar yani bir tutam hatmi çiçeğinin ya da 5-6 baş hatmi çiçeğini katıyoruz ve karıştırıyoruz. 5 dakika bekledikten sonra süzerek günde 2 kez her seferinde taze hazırlanmak şartıyla sabah kahvaltısından ve akşam yemeğinden 30 dakika önce yudum yudum içiyoruz. Tatlandırmak için içerisine şeker ve benzeri hiçbir şey eklemiyoruz. Çocuklara içirmekte zorlanırsak eğer ılıdıktan sonra 1 çay kaşığı kadar bal ekleyebiliriz. Benim bu videoda kullandığım hatmi çiçeği biraz rengini kaybetmiş. Bir yıldan uzun bir süredir sakladığım için biraz soldu. Ancak siz alacağınız hatmi çiçeğinin renginin canlı ve mor olmasına dikkat etmelisiniz. Muhakkak gölgede kurutulmuş ve bir yıllık raf ömrünü doldurmamış olmalı. Ayrıca bu kürün gıda takviyesi olarak günde bir defa sabah kahvaltısından önce dolu dolu bir yemek kaşığı andız pekmezi tüketmeliyiz. Çocuklara ise bir tatlı kaşığı andız pekmezi yeterli olacaktır.